Hercules! Napalabas, nagturong da Hercules iti naulimak a lugar tapno tulungan na dagiti agindeg aririribuken dagiti dakes sa parswa. Iti daytamot lagun daway, panggap da Carlota ken Marina ti umakar iti paglemengan. Ngem saan da basta makapagtignay, gapo ta nakabantay latta kadakwada ti dakes sa parswa. Kabayatan na, dinanog ni Hercules ti maysa kadagiti dakes sa parswa. Itagagayem, denggan tituloy ti makalawas a serye tayo, anapalwan, tinaulimak a lugar, dito'y drama tayo, Hercules! Siyak ti sabtam niya! Ay! Anya klase ti ayop dayjay, kasla bagitilyon ti bagina. Ay, no gagangay la tao ti dinarup na, sigurado ang natayan. Nalabit amay sa kadagiti dakas aparswa dayjay, apong. Angem, saan tayo pa'y anadanon jay bantay, nga ayan dagiti bagbaga makabusor? Di kayo unay natagari, apong Herman. Apay ka di, Nympha. Nagsublik at nagaduta. Agsipsipot talaan, Hercules. Naidumdum tila nga takita aparswa. Ito lang nga makakita kiti kakasta aparswa. Ay. Apong, saan kayo nga umad-adayo iti abay ko? Mariknak at delikado dagita a klase ti parswa. When Hercules, abaw. Di kayo natagari kunat. Agsipsipot na kitita ka sa parswa. Panagkunak, agdang-dang-nagda. Nympha, sa dino ti ayanda. Naglingad na kadati tinadakkalaban no. Iti anyaman nga oras, dumarumdan. Ay. Kanya, agsaga na kayaw. Ay. Ang mga nukala at adumarot dagiti dakas a parswa. Umaitan, Hercules! Ulang, ada ka matgayam dito'y kabakiran. Juan Carlota, panagkunak, natalgad dito'y anagpakniak. Saan basta makaasidag jay dakas a parswa? Apay anay ibagam anatalgad ka diti kabakiran, ulang. Nukas pangarigan ta dumarup jay dakas a parswa. Nalayang amakitak, isu ama isa ganaak. Nangato ngamin apasat dito'y ayan tayo. Ngam, awan ti baal tayo kadagiti dakas aparswa no dumarupda. Nasaysaya at matlaang, no makadaanon tayo iti ayan dagiti daduma may akakadwa tayo. Sa bagay Nagpaknida amin iji burayo. Nasken amapan tayo ngutan iji burayo. Dahito iti para kada kayo niya! Nagado kayo adi marop! Dahito ipahit niya! Nagato kayo adi marop! Dahito ipahit niya! Saan kayong agbaligi kanyak? Pimanaw dan. Nagpartagda pimanaw. Kasano ang makita dati pagnanda? Katawan mo't matada. Karkar na dahito yung mapaspasamak. Ay, agan ang nagkalang Hercules. Ay, naidumduma dagiti kalaban mo. Nga ro dapong. Saan tayo pala nakadanon iti lugar apapanan tayo? Adun ti simabat kada tayo akabusor. Ay, nalabit nga adun tupay ti kabusor mo. No makadanon tayo iti lugar dagiti pada tayo at tao. Wala pong. Ay na. Delikado ti biag dagiti tattao ijay. Gapo ka dagiti dakas aparswa. Ay, kartingan tayo nga rodin ati magnapaw. Ay, naskin na makadanon tayo iti papanan tayo. Ay, ti mayabon ni Nympha. Carlota, Marina, saan tayo pa'y makapagtalyasat ita? Apay ka di ulang. At na si putak adakas aparswa iti saan unay nga tayo. Anya,
Kunak man no natalgad a lugar ditoy, ulang. Wan Marina, isu anak kunak anatalgad ditoy. Gaputa makitak dagiti sumungad a dakas a parswa. Tananga to apasat ditoy ayan tayo. Sige, agan-anak tayo nga rod. Iti kan ito ang masaop na tayo dayjay adakas a parswa. Kanibusanan tayon. Nagrikat isa sa atin tayo. Kala at idadatang dagiti dakas a parswa dito'y lugar tayo. Kakadwak at dakas sa parswa. At dadimtang akabusor tayo. Wan nga ron, Pangulo mi. Napigsa a tao. Nakarangat itay. Dagiti daduma akakadwa tayo. Dayjay a tao. Sigon kadakwada. Agdaan. Itinaydumduma kinapigsa. Dayjay a lalaki. Anya ti aramidan tayo, Pangulo mi. Parmakan tayo. Dayjay a tao. Kastamatan. Apagbalinan tayo at araon. Dagiti kakadwana. Sige, kasta nga paiso ti aramidan tayo, Pangulo. Riribukan tayo. Dagiti tao. Kadta tayo na parswa. Ti agari dito'y lubong. Saan ngagbaligi dayjay a tao? Gabo, tanagado tayo a parswa. Sa pulan yukit de. Dagiti daduma payat at tao. Kat pagbalinan tayo ida at araon. Dirigat na, awan matan ti mangag tayo nga rimpadak kan boses dagiti tao. Aglam-lamang lang dagiti tao. Mabot-botang dan kada tayo. Ala, agtignay kami nga rudan, Pangulo. Wen, agtignay kayon. Apong, agpaliiw tayo pa iti aglawlaw. Apay ka de, Hercules. Adda sa bali ang nagparik na kanyak. Ay, nukasta, at tamanan ka po surit aglawlaw. Una Apong. Ay, Hercules! Asidag tayon iti lugar dagiti agindang. Amok day ta, nimpa. Gamsaan tayo abasta makaasidog. Gaputa na palawlawan ida dagiti dakas a parswa. Kon daramidag, Hercules. Anya ti aramidam, nimpa? Tumayabak iti na nga to. Kat agpaliiwak iti aglawlaw. ha? Ay, Mayat day ta na panunot mo, nimpa. ha? Agtalinad kayo lang ditoy. Apong Herman, Hercules. Agsupliak matlain ng madamdama. Agan-anad ka, nimfa. Nakabantay laktay dakas a parswa. Saan nga umadadayo? Nalabit nga da nasagap na. Un Carlota, saan nga umadadayo ti dakas a parswa? At talang iti aglawlaw. Basit la pa nagpindot. Sigurado ang masaop na tayon dayta a parswa. Ulang, Marina, isagana yu tinatiradan akayo amang salaknib tayo iti bagi tayo. Un Carlota, itay pa'y anak kasagana. Ngam saan nga umdas ti armas tayo kontra kadagita a parswa? Magigasang kasat tayo. Tinapatag, adda imot tayo nga armas. Nagkatadag iti dakas a parswa. Agkakaiwarada iti aglawlaw. Saan na ka madlaw? Gapot na basita ka parswa. Nakitak matandag iti agindag na aglamlamang. Nakakaasi damat. Agsubliak matlaat agos iti ayan da Hercules. Kumusta nga tan ni nimfa? Ay, saan ba't tanyag subsubli dito ayan tayo? Un nga rod Apong. Ay, Anya nga tan tinapasamak kan kuana. ay, sapay la kumaa. Tawan ti dakas ang napasamak ken kuana. Un Apong. Delikadon day to'y alugar. No saan ko ang maparmagdagi ti dakas a parswa.
Maibusan dagiti tattao ditaw. Gaputa pagbalinen da ataraon. Ay, oo na yun, dahil ito mapaspasamak. Un nga rod apong. Dakkel ti responsibilidad mo, anak kay gam iti babataw. Un apong. Manipod addan kanyak ti babataw. Adumot tan ti timpor adakas aparswa. Uno dagiti pasurot ni Reyna mang mangkek. Wen, apaw. Awan mo't dagita aparswa ide. Ita, timpuarda. Sigun ka ni engkantada diwan. Naipad to daytoy ang mapasamak. Ha? Ay, Hercules. Ay. Ha? Ay. Nasaya at tadimteng kan, nimpa. Anya tinapaliw mo. Nagkatudagitita ka sa parsoy taglawlaw. Nakitak magtandag iti agindag iti adayo apasat. Mabutbutang da. Kan madlaw ang mabisindan. Ala, agtignay tayo napong. Mabisinan dagiti tattao. Nasken ang matulungan tayo ida. Mala. Mapantayo nga ruden, Hercules. Agwawaras kayo kakadwa. Sapulan tayo dagiti tattao. Agbisin tayo. No saan tayo nga agtignay. Wan Pangulo. Nalaing met nga glemeng dagiti tattao. Ngem sapulan tayo ida. Ket pagbalinan tayo ida ataraon. Wan Pangulo. Anya pa ilang tararamidan nyo. Aggalaw kayon. Imadayon dito iti imarubayan adakas aparswa. Uwan paiso, Carlota. Anya ti aramidan tayo ita. Agsampol tayo iti kanan tayo. Sige, kastang agpaiso ti aramidan tayo. O ala, sumurot kayo kanyak. Nasken ang makakita tayo iti taraon. Ay, inayad laeng ti panagnata, Hercules. Amangan no agsubli dagiti nagadaw ang nakalaban mo itay. Un nga rod apong. Simartang kayo, Hercules! Apay ka de. Adda na kada kayo adakas sa parswa. Anya? Dakala klase ti dakas a parswa ti nakadlaw kada kayo. Sa dino ti ayan na. Adda lang iti dayta nga paset. Nakita, gaputan na nato ti panagtayab ko. Apong, saan ka nga umad-adayo ha? Agtalinad ka lang iti abay ko. Wen, apaw. Ay, Agsakana kan, Hercules. Nangnagnan ti boses yo. Umas asidal ka. ha? Ha? Nakita ko, nimpa. Dakkal nga agpaiso dayta. Aganad ka, Hercules. Dumarupan! Pasabtak iti danog niya! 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 Di nagdarupan! Matay kan niya! Ha? Ay, natayan, Hercules. Ay. Una pong, natayin ti di marup kada tayo. Ay, nagalas tila nga na. Ay. Nagdakkel tingiwat na. Kaslangiwat ti buaya. Ay, nagdakkel pa'y tilapayag na. Ay. Saan na mabalin? Natayan ti may sa kadwa tayo. Wan Pangulo. Pinarmaklaang ti may sa tao. Saan nagagangay at tao tayo. At daan iti pan nakabalin. Sigurado na ita, Pangulo. Sa dinong aruden, ti ayan tayo tao. Sigon kadagiti kakadwa tayo. Agturong dan dito'y ayan tayo, Pangulo. Anya, Pangulo, aniya ti aramidan tayo. parmagan tayo tayo at tao. Kakadwa, saan agbaligi tayo jay? Gapo, tanagado tayo. Marina, ulang. Adda nakitak abunga ti saba. Ngam saan tayo abasta maasitgan.
Ha? Adaman ang dinarup dagiti dakas a parswa. Anya ti aramidon tayo. Awan takot ko, te. Ha? Umayan dito iti dakas a parswa. Juan Marina. Aday tanak. Masidagan ka na kami. Saan kami aman ano? Basta awan ti mangagday tangarim padakan boses mi. Adan iti malikutan mi. Ay, delikado. Kartangan tayo timag na apong. Delikado. Wala pa kay. Imbatik pala ni Satnipan. Tapno saan na may sagmak iti panagdalyasat tayo. Ay, saan nga taaman ano ni Satnipan iti nang ibatyan tayaw? Saan apong? Natalgad ni Satnipan iti nang ibatyan takan ko na. Ay, sana balay. Tasidag tayo iti lugar apapanan tayaw. Una apong. Das ka na maispal ko dagiti tattao iti dayto a lugar. Kartingan tayo ti tumaray kakadwang. Saan arumbang ang makamatan na tayo ti dakas a parswa? Muwan, Carlota. Iti daya apasat ti papanan tayo. Saan nga ta delikado iti dahi tapasat? Panagkunakad saan? Kartingan tayo ti tumaray. Kitaan nyo. Natayon ti mangkamkamat kada tayo adakas sa parswa. Walang paiso. Asino tinang patay? Natay mo't nagpaisun di mangkamkamat kada tayo. Nakaskas daaw. Asino tinang patay? Saan basta-basta matay ti dakas a parswa? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yu liway na denggan, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapaul 1. Tinaulimak a lugar. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.